Kila. Hala a yé ngim mbén i i nsôñga we i boñ ngim jam, i ntuga we i gwel ngim jam i ke ni bisu. Kiki hihéga, u gwé kila i bijek, hala a nla ba ngim kon, ndi ba nsôñga we i je ngim bijek i ke ni bisu. Ibale u nhôs kila, wee u ntamba i jam u gwé le u mboñ. Ngim bikila bôt ba kôba ba bi yigle man mee, gwo bini le, Ba njô bé mim i ngéda jop li yé i ngii. Maange a naña bé libila. Maange a nyén bé i ti mimañ mi bôt. Mim mi pa i njôp bé ikédé ndap bôt ba yééne. Muda a bé je bé binuga bi je i mpak. Muda a bé pot bé i ti i bôlôm. Muda a ntém bé soñ. Munlôm a mpot bé maéya a eek. Muda a mbép bé nlal le majô mé to sôgôl wéé a tééne. Muda a nyilba bé nyemede. Muda a mbol bé ndap juu. Mut a nke bé yak mbombok moo nso. Mut a nlôô bé i mbus ntôô mut i yi i yééne tole i téé bitédéé. Mut a ñoñ bé hua juu. U nyil mut i wom, u kinba ki nye mintole. Dinogok di ta bé i yañan mbai. Jon u nok le, kila i lôba i tane bé yañan mbai. Hala wee u nlama neebe i boñ mam u nkop bôt ba yañan mbai tole i yañan mbai, i yañan loñ ba mboñ. Inyu hala nyen u lona bañ bilem bi bi ntééñga bo.